Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Darwin Sport Zone, nizere ko meze neza, nizere ko muri hose mukomeje kugenda mugira weekend nziza, umwaka mushya muhire muzawutangire neza nkuko mukomeje kugenda mutangira. Reka rero mbabwire ngo rwose aho muri hose mukomeje kugenda mumererwa neza cyane, no ko mwifuriza kugenda mugira ibihe byiza mu byo murimo byose bya munsi, turimo twanyu twa buri munsi dukomeze kugenda neza cyane. Mwamuhere mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba ndetse n'umujyi wa Kigali, mbabwira ngo mukomeze mumererwe neza cyane. Anako kandi mbabwira ngo abantu muri mu bihugu bituranye Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda na Congo DRC, mbabwira ngo mukomeze mumererwe neza cyane. Nako kandi nerekeza mu bihugu bigiye bitandukanye no bene bacu b'abasirikare, ubwo navuga Zambia, ibi mu bihugu birimo Central Africa, South Sudan ndetse na Sudan ya ruguru kabisa, mbabwira ngo bakomeze bamererwe neza cyane kandi imirimo myiza mukorere igihugu rwose ntago twayirenze ngo tubatera yambu sana. Mbabwira ngo mumererwe neza cyane, namwe imiryango yanyu tubaturire hano mu Rwanda, tugenda tubatereye uburyo, tubafatira iby'uburyo, tubabwira ngo mukomeze mumererwe neza cyane kandi Imana ijye byitaho, igenda ibafatira iby'uburyo bakuru bacu kabisa. Nizere ko rero mukomeje mumererwa neza cyane. Reka rero nerekeze ku bihugu biri Gotamasibe, ubwo harimo za Norvège, za Canada, ubwo birimo Espagne, Ubwongereza, Abataliyani, ubwo birimo Abadage, Abongereza, mbabwira ngo mukomeze mumererwe neza cyane. Za Brazil ndabasuje cyane, ndetse n'ahandi bariherere, ndetse n'abandi bantu baherereye mu mpande zose z'isi, rwose ubona ko Darwin Sport Zone tugerayo, mbabwira ngo rero mukomeze mumererwe neza cyane. Urebe nk'abanje kugenda mbaganiza amakuru y'imikino menshi cyane, aba yaraye ku munsi w'ejo ayiriwe, ndetse nayaramutse muri iki gitondo aza kuba yirirwa, ndaza kugenda nyakuganiza dore ko ari byinshi cyane. Ndaza guhera kuri press conference y'umutoza Mikel Arteta ejo, rwose akritika abagabo bakomeye cyane bari muri board ya Arsenal de Gunners, ubwo n'abakire mu by'umwihariko. Ndaza kugenda mbakubwiraho byinshi cyane igituma ikipe ya Arsenal de Gunners itagomba gukora transfer nyine ziri hejuru cyose ngo bituruka muri board. Urakomenya byinshi cyane umutoza Mikel Arteta yatangazaga, ndetse ndarekeza mu transfer amaragenda avugwa, arakongera uraye by'umwihariko mu ikipe ya Manchester City, Manchester United ndetse n'andi makipe menshi cyane. Hari transfer zamaze kurangira, amakipe yatangiye gusinyisha abakinnyi, dore ko tugeze hagati mu kwezi kwa mbere tariki 11. Urumva ko rwose bakomeje kugenda bahatana bifuza kugenda rwose bagira kugenda basinyisha abakinnyi bagiye batandukanye, kugira ngo rwose babashe kuransa cyangwa basove sezo zabo, deko ino sezo nyine itoroshye n'aka na gatoya. Haba muri Premier League, La Liga Santander, za Bundesliga, Champions zara muri Espagne, ubwo ni Liga Santander, Ligue 1 mu Bufaransa, ndetse n'andi mashampiyona arakombwa ne burayibona ko hari rwose transfer hatari. Ubona ko hari transfer hatari nuza kugera zicikwa. Bamubwiye ko ndazanerekeza mu mikino yabaga ku mugoroba muri FA Cup muri round 3, nuno munsi ari imikino aza kubiba, ndetse n'andi mashampiyona arakombwa ne burayi. Bundesliga yakinwaga, shampiyona y'Abafaransa muri Ligue 1 bakinaga, ubona ko muri La Liga Santander naho bakinaga. Ndagaruka kuri Ezirita, ndetse nze kugenda soza n'utundi dukuru tubatuma tugenda ducaracara, ariko by'umwihariko nakubwiye ko nditsa ku makuru rwose avuga mu ikipe ya Arsenal de Gunners, ndetse ndaza kuvura byinshi cyane biri mu ikipe ya Arsenal de Gunners. Ntuze kugenda ubicika dore ko mba ngufitiye byinshi, mba ngufitiye byinshi cyane, ntukagenda ucika dore ko mba ngufitiye byinshi cyane kabisa. Reka nkubwire ngo rero mbere ko ntangire, reka nkubwire ngo kanda subscribe kugira ngo tugende twibanira, aho kandi nimba rwose utuye wibana nanjye kora like, share na comment kugira ngo ibiganiro bidukora bikomeze kugenda bigera kuri benshi cyane. Bigutwaye iki ufashe iki kiganiro dukoze, dore ko kiba cyakuryoheye, ugakanda share kugira ngo kigere kuri benshi cyane, muri groupe ubamo za WhatsApp, za Instagram, za Facebook, ugasharinga abantu bakunda siporo, basharinga bajya bana update za siporo, by'umwihariko European news bagenda zikugezaho, ndetse nkanibanda no kuri African news, ndetse no mu Rwanda dore ko hari siporo nyinshi cyane. Ndaza guhita mpera no mu Rwanda mu kanya kagiye kuza, reka nkubwire ngo komeza ubikore dore ko nta kintu bitwaye, kandi nawe niba ubonye link yanjye cyangwa ubona ikiganiro cyanjye ukagira inema yo kugifungura ukakireba, nicyo kintu kiba kigoye kugifungura. Kanda subscribe ni akantu kunyereza agatoke gusa, bigata biba tugakomeza twaguka kabisa. Ubona ko rwose dufite intego nini ya muri uno mwaka. Reka rero ndeka kubatindira, mbabwire ngo rwose aho muri hose ngomeze mumererwe neza cyane, ariko namwe mutameze neza cyane mukomeze mwihangane, impamvu zigiye bizagenda bicamo, mujye mwiringira Imana. Kandi rwose icyambere ufite ni igishoro cyambere ufite ni ubuzima, kandi ndabizi ko ubufite we. Rero ubashije kuba ufite ihangane, nimba ari amafaranga ubura uzayabona, nimba ari utubazo ufite tuzakemuka, ihangane kabisa bizakunda. Icyambere rwose no kwiringira Imana yawe, dore ko ariyo mugenga wa byose. Reka rero ntangire n'amakuru y'imikino, ndahera no mu gihugu cyacu Rwanda. Nkubwire ko rwose uno munsi hari deribera mu majyepfo, ikipe ya Rayon Sport iraza kuba agenda ikina n'ikipe ya Mukura, ni ku munsi wa 15 wa shampiyona. Baraza kuba bakina rwose, ubona ko ikipe ya Mukura yakira ikipe ya Rayon Sport, baraza kuba bahangana. Murazi ko ikipe ya Rayon Sport rwose mu gihugu cyacu Rwanda, shampiyona y'igihugu cyacu Rwanda Premier League, yayobowe n'amanota 36, ikurikiwe n'ikipe ikomeye cyane ya APR ifite amanota agera kuri 31 nyuma yo kwatsindaga ikipe ya
ari ine ibitego 2-1 urako nabo ku musoje bazabatana mu mitwe n'ikipe ikomeye cyane ya Magaju bazakina rwose hariya ku ikipe kuri Stade Internationale ya Huye urako rwose bazabahangana n'indi mikino myinshi cyane mbona ko tuzagira umwanya wo kugenda tuyeganaho ariko benshi cyane bafite rwose kugenda bumva ese APR zabikina ryari ese Rayon Sports yaza kubikina ryari yaza kubikina ku isaha 10 rwose hari mu karere ka Huye abantu bakunda za entertainment mu Huye izeye ko muri tayari maza kugenda mwirebera umukino nyuma y'umukino hari DJ Sonia araza kubasusurutsa reko rwose abari maragenda batirikamo tunwa DJ Sonia abameze neza cyane rero reka nigendere muri za transfer kabisa mbangiye guhera muri transfer reka mbere muri team toke mbabwire ko rwose ikipe ya Manchester United rwose ngirimo yakora buri kimwe cyose kugira ngo rwose kubita ikipe ya Tottenham Hotspur dore ko bahanganiye rwose mu rutahizamu ikipe ya Paris Saint-Germain none rutahizamu mu France atari amwita Landry Coleman afite imyaka 28 warifuza ko bagenda musinjira rwose agenda bafasha kurasa sezo zabo muri kwezi kwa mbere rero Landry Coleman ni umugabo ukomeye cyane mu France ukina ikipe ya Paris Saint-Germain dore ko atamara akoreshwa n'umutoza Luis Enrique itoza ikipe ikomeye cyane ya hari ya Paris Saint-Germain rero kaduke turebe ko dore ko ikipe ya Paris Saint-Germain rwose yiteguye kugenda muri ko ikipe ya Manchester United nayo ikavuga ngo araza gusimbura bita Marcus Rashford dore ko atabigenza neza cyane tugiye turebe ko ino transfer ishoboka ko yagenda badore ko amakipe ari yari yatangiye kugenda asinyisha abakinnyi bagiye batandukanye kugira ngo ku ikipe ya Manchester City rero nerekeza mu kinyamakuru cyitwa Mail Sports kiratubwira ko ikipe ya Napoli ngiri baragenda igana n'ikipe ikomeye cyane ya Paris Saint-Germain kugira ngo rwose winga hatari internationale emblematique uyu bamwita Ivica Kvaratskhelia n'umugabo rero ukomeye cyane ukina ikipe ya Napoli wanatwaranye ikipe cya Napoli igikombe Napoli yatwaye cya Serie A yo bita Scudetto rero baragitwaye ubwo bari kumwe na bita Victor Osimhen abanya Nigeria baragitwara hatari rero kuri miliyoni 70 hagati ya miliyoni 70 na 75 ngo rwose ikipe ya PSG nimba iri tayari zitereka ku meza bagiye mu biganiro kuri no mugabo ukomeye cyane bita Ivica Kvaratskhelia katugiye turebe ko bizagenda bigenze ko niwe miragenda bivuga kanerekeze rero ku mugabo ukomeye cyane nta wundi no bita Enzo Lifi no mugabo ukomeye cyane wakiniraga ikipe ya AS Roma rwose ngo diri dani amakipe nakubwira ngo yatangiye kwigaragaza kuri za transfer ubona ko yatangiye gusinyisha ikipe ya Sunderland rero yari mu championship mu gihugu cy'Ubwongereza kuri miliyoni 20 diri Zidane kabisa amaze kumusinyisha rwose ngazagenda kubakina nk'intizanyo ubona ko byakunze ku ruhande rw'ikipe ya Sunderland doko ni ikipe ya Sunderland iri mu mwana rwose ukiri muto bita Zobe Bellingham murumuna wa Jude Bellingham ashaka kwerekeza mu ikipe ya Sunderland zibyo ndaje ngende bigaruka mu kajya kagikoza reka nerekeze rero ku mugabo ukomeye cyane bita Jimmy Vardy makuru dukesha kuri Football Tweet aratubwira ko rwose Jimmy Vardy n'umugabo watwaranye igikombe cya champion ya 2016 Premier League rwose uwo bita Jimmy Vardy n'umugabo watwaranye igikombe no ikipe bita Leicester City ivuye mu cyiciro cya kabiri muri championship mu gihugu cy'Ubwongereza yagize isabukuru imyaka 38 yayujuje abagabo bakomeye cyane barimo bakomeye cyane barimo Riyad Mahrez barakinanye batwarana kino gikombe ndetse abo bita hari Maguire Jacob ikindi kipe Manchester United ndetse n'iki mugabo ukomeye cyane bita N'Golo Kante ukina rwose hariya muri Arabia Saudite nawe baragitwaranye ubona ko rwose n'abagabo bakinanye n'umugabo rero akomeje kwibera mu kipe ya Leicester City bajyanye mu cyiciro cya kabiri banakivanamo rwose ubona ko yakomeje kwibana n'ikipe ya Leicester City ko tujye kinyamakuru cyitwa Football Tweet yuje isabukuru y'imyaka 38 reka tumubwire ngo isabukuru nziza kabisa waduhaye show mu mwaka wa 2016 ndetse gikomeza kugenda duha show dore ko mudasiba kugenda mutwereka rwose ibintu byagatangaza reka rero nerekeze ku mugabo ukomeye cyane n'uwo bita Marcus Rashford ngo tugesha ikinyamakuru cyitwa Mundo Deportivo dore ko iki kinyamakuru kiri indani ramwe mwa FC Barcelona rero kino kinyamakuru ubona ko rwose cyitwa Mundo Deportivo cyatubwiye ko rwose bita Marcus Rashford agent be bamaze kwerekeza muri Espagne kuganira n'ikipe FC Barcelona kugira ngo barebe ko baba bamusinyisha agende rwose ajye mu kwezi kwa mbere agenda bafasha kugenda akina ikipe FC Barcelona rero reka tujye turebe dore ko ikipe FC Barcelona bifuza ko yamusinyisha ku ntizanyo cyangwa byakunda bakamusinyisha rwose kuri miliyoni 38 z'amayero ubona ko birakomeye cyane kanigire ku ikipe ya Manchester City dore ko rwose ngo tubikesha Fabrizio Romano aratubwira ati diri Zidane kabisa higo byamaze kurangira ikipe ikomeye cyane ya Manchester City yamaze gusinyisha umwana rwose ukiri muto myaka 20 kuva rwose ari mu gihugu cy'Abafaransa mu ikipe ya Lens dore ko rwose ari umwana ufite talahatari ubona ko rwose ni umudefenseur bita Abdulkadir Sudakov rwose ngo higo official byamaze kurangira mu ikipe ya Manchester City yamaze kumwibikaho none umukinnyi wa mbere dore ko rwose yamaze gusinya amasezerano y'imyaka 4 kuva 2025 kugeza 2029 kuri miliyoni
miliyoni 40 z'amayero rwose hariho na Adoni rwose ikipe ya Manchester City yamaze kugenda imusinyisha dore ko ari umudefenseur wakiniraga ikipe ya Lens gafite tarahatari abafana rero b'ikipe ya Manchester City nizere ko mukomeje kugenda muryoherwa muraza kuba mone ikipe ya Manchester City ryana muri fazare yagendaga tu igarikwa ariko muri tour iraje igende yigaragaza hatari tugiye turebe ko bizagenda bigena ikanerekeze mu gihugu cyara rwose cya Portugal batubikesha ikipe ikomeye cyane ya Dortmund rwose ikipe ya Dortmund ku kinyamakuru cyayo kiratubwira ko rwose ikipe ikomeye cyane ya Sporting Lisbonne ikomeje kugenda igana n'ikipe ya hara rwose ya Dortmund Borussia Dortmund mu gihugu cy'Ubudage ngo rwose baganire ku mugabo ukomeye cyane umuwinga hatari unero nta wundi no bita Goncalo Inacio w'imyaka 23 rero ni umudefense reka ashobora kugenda akaba rwose n'umuwinga hatari ariko kuri wing back rero ni umudefense hatari rwose baragenda baganira barebe ko bagenda musinyisha dore ko ahagaze miliyoni 50 z'amayero katuye turebe ko bizagenda bigenda dore ko uno rwose ni wo bita Goncalo Inacio ubona ko ameze neza cyane kiri kipe ya Sporting Lisbonne afite imyaka 23 katuye turebe ko bizagenda bigenda kanerekeze rero ku ikipe ikomeye cyane yahari rwose FC Barcelona kabisa baratubwira ko rwose ngo iri kuba yaganira n'umugabo ukomeye cyane bita Marcus Rashford ngo birisekiwa ubona ko rwose bishobora gushoboka ngo dukesha inyamakuru cyitwa Sport cyatubwira ko rwose ngishobora kugenda imutira hari mu ikipe ikomeye cyane Manchester United wo bita Marcus Rashford akina nka wing ubona ko rwose ameze neza cyane yafashe ikipe FC Barcelona ubwo bitakunze hari mu gihugu cy'Abongereza muri Manchester United bijyanye n'imyitwarire ye wo bita Ruben Amorim rero ntabwo barimo baragenda babihurizaho reka tugeze rero turebe ko bizagenda karegeze mu kimakuru cyitwa Mail Sport yatubwiye ko bita James Rodriguez ngo yerekeje rwose kunguzanya muri club bita Club Leon rwose ni iki club yajyanye wo bita James Rodriguez n'umugabo wakiniye ikipe ikomeye cyane ya Real Madrid ndetse n'ikipe ikomeye cyane ya Holland James Rodriguez muramuzi cyane ko ni umwana rwose yigaragaje mu mwaka 2014 ubwo rwose ikipe ya rwose ya Colombia yigaragazaga mu gikombe cy'isi igera muri kimwe icya kabiri urako rwose n'umugabo yigaragaje ikipe ya Real Madrid timusinyisha nubwo bitakonzera mu gihugu cya Abongereza mu gihugu cya Espagne batuye turebe ko izagenda ariko amaze ngo kuyerekezamo kandi yerekeze rero mu kinyamakuru gikomeye cyane bita Sky Sport yavuga ko bita Joshua Kimmich rwose ngo n'umugabo rwose ng'ikipe yagendaga yifuza ko yagenda musinyisha dore ko ari amakipe yo muri La Liga mwifuzaga ndetse nayo mu Bwongereza ariko ng'ikipe ya Bayern Munich yamaze kuvuga ko rwose n'umugabo kandi umugabo bagikeneye muri no sezo iyi rwose abagabo barimo baragenda bamwerekezaho ngo bacire birarura rego rwose ngo n'umugabo ari hatari baracyamukeneye reka nsoreze rero muri za transfer dukuru twanyitwa muri transfer reka nkubwire ko dusoreje ku mugabo bita Ronaldo Araujo n'umugabo hatari ukina ikipe ya FC Barcelona dore ko ikipe ya Juventus Dortmund yagaragaje ko imwifuza kuri miliyoni 70 z'amayero ariko ikipe ya FC Barcelona yababwiye ati mucire birarura uno n'umugabo tugikeneye kabisa hano rwose ku kibuga cyari ya Camp Nou Spotify turamukeneye kazi kugira ngo tuzahitahe turi kumwe no bita Ronaldo Araujo umudefenseur hatari gateye turebe ko bizagenda bigenda ariko rero sinabura kukubwira ko bita Andre Herrera nubwo rwose wamaze kwerekeza mu gihugu cya Argentine mu ikipe bita Boca Juniors yego rwose ngo Diri Zidane here we go byamaze kuba official kabisa yerekeje hari muri Argentine gukina ikipe hariya rwose ya Boca Juniors ubona ko bameze neza cyane reka nsozere no bita David Moyes ngo biri official ko bimwe biragenda birangira kugana n'ikipe ikomeye cyane ya hariya rwose ikipe ya Everton kugira ngo ajye kuyitoza none umutoza atoza ikipe ya Manchester United rero ngo yagarutse muri PL kugenda atoza ikipe ikomeye cyane ya Everton katuje turebe ko rwose byazagenda neza cyane hariya rwose mu gihugu cy'Abongereza ko bita David Moyes ngo bitagenda bigenda neza cyane ubwo yatozaga ikipe ikomeye cyane ya Manchester United katuje turebe ko bizagenda reka nsoze na fixtures zihari rwose nizagendaga ziba ku mugoroba series zitani byari bimeze bite kamere muri Champions League ku mugani burayi takubwira ko rwose muri Espagne habaga umukino umwe ufungura ndi mashampiyona rwose bakinaga ku isaha ine ikipe yariyo Vallecano yakinaga na Celta Vigo rwose biza kurangira ikipe yariyo Vallecano itsinze ikipe ikomeye cyane ya hariya rwose ya Celta Vigo ibitego 2-1 ikipe yariyo Vallecano yitwara neza cyane ku kibuga cyayo ibitego 2-1 ndetse hari muri Bundesliga ari umukino hatari Xabi Alonso rwose yongera kwitwara neza cyane yerekana ko arimo defender rwose
rwose Bundesliga yatwaraga muri season ishize. Itsindaga ikipe ya Borussia Dortmund ku mugoroba hara mu rugo. Itsinda Borussia Dortmund hara mu rugo ibitego 3-2. Xabi Alonso yitwara neza cyane hara rwose ku kibuga cya Dortmund kiba kinagoye, bahavaga amahoro rero batsinze ibitego 3-2. urako bayomeze neza cyane mu gihugu rero cya hariya rwose igihugu cy'Abataliyani muri Serie A rwose naho hari imikino agenda giba. Lazio Roma yanganyaga n'ikipe ya Como. Ikipe ya Lazio Roma yakinaga n'ikipe ya Como baza kunganya igitego 1-1. naho kandi mu gihugu cy'Abafaransa muri Ligue 1 imikino yakinaga ikipe ya Nantes yakinaga n'ikipe ya AS Monaco banganya ibitego 2-2. ndetse ikipe ya Auxerre yanganyaga na Lille nayo ubona ko bitamera agenda neza cyane muri no Messi ubusa ku busa nibyo banganyaga. Reka nikomeze na FA Cup muri kimwe cya gatatu muri round 3 bakinaga Wycombe Wanderers yatsindaga ikipe ya Portsmouth y'umugabo bita Wayne Rooney ikomeza kujya mu mazi abira rwose mu marushanwa yose, dore ko Wayne Rooney rwose biragaragara ko ashobora gusohoka mu ikipe ya Portsmouth, dore ko rwose akomeje kugenda tumitsindwa. Rero Aston Villa niyo yakinaga n'ikipe ya West Ham. Umutoza rero Graham Potter nyuma ko yemeza nk'umutoza mushyashya rwose ugomba gutoza ikipe ya West Ham yazaga yatsindwa, dore ko yamaze gutsindwa n'ikipe ya Aston Villa ku mugoroba ibitego 2-1. rwose ubona ko ikipe ya Aston Villa yitwaraga neza cyane muri round 3 ya FA Cup. Igitego cyo bita Lucas Paqueta ku munota wa 9 yagarukaga neza cyane atsinda, ndetse ibyo ntibyakanzo bita Amadou Onana yatsindaga igitego cyishyura ku munota 71, ndetse wo bita Roger atsinda igitego kiza cyane kuri pass yo bita Olivier Watkins bitwara neza cyane ibitego 2-1. West Ham iratsindwa hari Villa Park, nanjye nta kintu ari imbejeje yako ikipe ya Aston Villa ibiri hatari. Reka rero nsoze n'amakuru rwose araza kuba haraba uno munsi, dore ko hari imikino myinshi cyane ubona ko hari fixtures nyinshi cyane kuno munsi. Bakubwire ko rwose na muri Liga Santander mvura bakubwiraga hari imikino igera kuri 4. ikipe ikomeye cyane Deportivo Alaves iraza ko yakira Girona arwara ku isaha 9, ndetse ikipe ya Real Valladolid iraza ko yakira Real Betis. Ikipe ya Espanyol iraza ko ikina na Leganés. Ikipe ya Real Sevilla iraza ko ikina na Valencia ku isaha 4. Reka nerekeze muri Bundesliga mubwire ko rwose ikipe ya DM iraza ko ikina na Union Berlin hari ku isaha 10:10, ndetse ikipe ya Freiburg iraza ko ikina Holstein ku isaha 10:10, ndetse Hoffenheim iraza ko yakira Wolfsburg. Mayence 0-5 iraza ko yakira Bochum cyangwa Bochum uko bishaka. Ikipe ya St Paul yakira Eintracht Frankfurt rwose iri mu mugabo ukomeye cyane bita Omar Mushi wifuzwa n'ikipe ya Manchester City, dore ko ikipe ya Manchester City amwifuza atari, dore ko irifuza kuba yagenda rero imusinyisha ko yanga gufatanya ku busatirizi w'ikipe ya Manchester City. Ndetse umukino uraza ko ukomeye kuno munsi ikipe ya Borussia Mönchengladbach iraza ko yakira Bayern Munich y'abagabo bita ba Jamal Musiala ndetse na ba Joshua Kimmich iraza ko yisanya ku isaha y'isa moya n'igice. rwose ubona ko biraza kuba biryoshye. Reka tujye tuze kureba ko biraza kuba bigenda, dore ko rwose muri gihugu cy'Abadage bari hatari, ariko sinabura kukubwira ko rwose muri round 3 reka nkubwire ko rwose muri FA Cup round 3 ari imikino iraza kuba ubona ko harimo n'imikino ikomeye cyane. Ikipe ya Birmingham City iraza kuba ikina na Icon City. Ikipe ya Bristol City iraza kuba ikina na Wolverhampton Wanderers. Ikipe ya Middlesbrough iraza kuba ikina n'ikipe ya Blackburn Rovers. Liverpool The Cocks iraza kuba ikina na Accrington iraza ko nako rwose iraza kukina ku isaha 8:30, ku isaha 8:15. Ikipe ya Leicester City iraza kuba ikina na Queen's Park Rangers. N'indi mikino myinshi cyane harimo za Brighton Hove Albion iraza kuba zagiye gusura Norwich City. Ikipe ya Luton Town iraza kuba ikina n'ikipe ikomeye cyane ya Nottingham Forest. Ikipe ya za Preston iraza kuba ikina na za Carlton. Ikipe ya Reading iraza kuba ikina na Burnley. Sunderland ikina na Stoke City. Ikipe ya Manchester City iraza kuba ikina na Salt of City, ndetse ikipe ya Coventry City iraza kuba ikina na Sheffield Wednesday. N'indi mikino myinshi cyane iraza kuba ubona ko nzagenda mbagezaho resultat, ariko amakipe akomeye cyane za Manchester City zirakina, za Chelsea The Blues, za Liverpool The Cocks ziraza kuba zikina, ariko rwose ubona ko biraryoshye. Ku munsi w'ejo nibwo bizaba ari hatari mukino hatari nzagaruka by'umwihariko ikipe ikomeye cyane ya Arsenal de Ghana zaba ikina n'ikipe ikomeye cyane ya Manchester. Ikipe ya Arsenal de Ghana zaba ikina na Manchester United derby hatari, ndetse ikipe ikomeye cyane FC Barcelona El Clasico final bazaba bakina mu cyo bita Super Cup mu gihugu cya Espagne. Bazaba bakina ku isaha 4 ku munsi w'ejo cyane, urako bazaba bakina n'ikipe ya FC Barcelona ikina na Real Madrid. Bizaba bikomeye cyane, ni derby El Clasico dutegereje turi benshi cyane. Biraryoshye. Reka rero nsoze nkubwira ngo nakugezaga
amakuru y'imikino azindutse muri aka gatondo de ko ari menshi cyane, ariko inkuru hatari nibagiye kubabwira, reka ngende nyiburekinga. Reka nkubwire ko ikipe ya Sonde Gunners rero umutoza ku munsi w'ejo yikozaga rwose mu cyo bita press conference, banamubaza ese ikipe ya Sonde Gunners ni kiye cyizere ufite, ese ikipe ya Sonde Gunners kutagura abakinnyi kandi ubona ko mu ikipe ya Sonde Gunners rwose irimo ikibazo. Baramubaza ati ese ikipe ya Sonde Gunners ko mu buryo kugura abakinnyi mukagura rwose ku myanya idakenewe, ese ubona ikintu cy'umwataka kidakenewe mu ikipe ya Sonde Gunners? Aravuga ati rero iko byashoboka byose ni message yanatangaga kuri board ikipe ya Sonde Gunners. Aravuga ati rwose ku kijyanye n'amafaranga tuba dufite limitation, rero ntabwo bitwemera kugenda tugura aho mushaka. Rero abafana b'ikipe ya Sonde Gunners mwebwe mwifuza kubona umwataka, mwifuza kubona abakinnyi bakomeye mu ikipe ya Sonde Gunners, ariko ikijyanye n'amafaranga cyo ntabwo mujya mukirebaho. Ese muratekereza mukabona ko umutoza Mikel Arteta nkanjye mu izina ryanjye ntagakwiye kuba nifuza kubaka ibintu bikomeye cyane no kugura abakinnyi beza? Ariko ikibazo rwose ku kijyanye n'amafaranga haba hariho limitation. Ubwo rero ibyo bituma tugura uko duhagaze mu mufuka niko tugenda tugura abakinnyi. Rero ni kimukandengaye cyangwa ngo mumbaze ibindi bintu byinshi cyane. Ubwo urumva yariramataga natanga message ikomeye cyane ku bakunzi b'ikipe ya Sonde Gunners ndetse na body y'ikipe ya Sonde Gunners. Nimba ifite ikintu yakora yifuza kubaka byinshi cyane, nirekura ubwatsi atari nawe ajya ku isoko abe yakora amateka ngo mita Mikel Arteta. Reka tujye turebe rero ko bizagenda, dore ko ikipe ya Sonde Gunners kabisa iri mu ihurizo ryo kuba rwose ifite ikibazo cy'umwataka. Reka tujye turebe uko bizagenda bigenda ku ikipe ya Arsenal de Gunners. Imana rero ikomeze ibarinde ibiteho, tuze guhuza mu kanya kaza kuza tugana andi makuru y'imikino yaza ko agezweho, diko tuba tubafitiye menshi cyane. Nimugacikwe rwose, dore ko mba bafite amakuru menshi cyane y'imikino. Imana ikomeze ibarinde, ibane namwe mu byo mukora byose bya munsi, inawe kugenda mu uryoherwa na weekend di bahe kuryoherwa na weekend. Tuze guhuza mu kanya kaza kuza tugana andi makuru y'imikino yaza ko agezweho. Assalamu alaikum, ndabakunda cyane.